everyone. Welcome to our Spanish language journey. Today we're diving into a crucial aspect of Spanish grammar, prepositions of place. Join us as we explore how to describe positions and locations in Spanish. Let us start. Preposiciones del lugar. On top of. Encima de. Encima de. Underneath. Debajo de. Debajo de. Next to. Al lado de. Al lado de. In front of. Enfrente o delante de. Enfrente o delante de. Behind. Detrás de. Detrás de. Inside. Dentro de. Dentro de. Outside. Fuera de. Fuera de. Between. Entre. Entre. Near. Cerca de. Cerca de. Far from. Lejos de. Lejos de. Over. Sobre. Sobre. To the right of. A la derecha de. A la derecha de. To the left of. A la izquierda de. A la izquierda de. ¿Dónde está el gato? A la derecha de la silla. ¿Dónde está el gato? Encima de la silla. ¿Dónde está el perro? Debajo de la silla. Fantastic! You've just taken a significant step in mastering prepositions of place in Spanish. Practice incorporating them into your everyday conversations, and soon you'll navigate spaces with ease. If you enjoyed this lesson, give it a thumbs up, subscribe for more Spanish language tips, and feel free to leave any questions or topics you'd like us to cover in the comments. Adios.